Къамел деш ю Маршо радио. Зуламаш махкахь ерриг Оьрсийчоьнца дуьстича, пхиъазза ялхазза кӀезиг ду, элира Нохчийчоьнан куьйгалхочо деношлахь полицин, Росгвардин хьаькамашна хьалха. Юристаш, бакъоларъярхой ца теша цо далийначу терахьех. Бехктакхамийн зуламаш Ӏорадахар 87,7% ду. Иза Оьрсийчоьнан массо а регионашкахьчул лакхара терахь ду. Массанхьачул кӀезиг до вайн махкахь шаьш зуламаш. 100 000 бахархошлахь зулам динарг вац 218 стаг бен. И терахь ду Оьрсийчохь уггаре лахарниг, элира Кадыровс. 85 субъект ю Оьрсийчохь. Инарла прокуратуран портало бахарехь, стохка динчу зуламийн терахьашлахь 80-гӀа меттехь ю Нохчийчоь. Амма цхьа башхалла ю и тайпа терахьаш гулдарца Оьрсийчохь. Наха яздинчу аьрзнех, полицехоша хӀиттийначу кехатех Ӏаьа уьш. 3330 зулам документашца билгалдаьккхина Нохчийчохь шарахь. Царех 1625 кхерамчех дац. Юккъерчу барамехь зе дина 648-за. Деза луьра зулам дина 204-за. Зуламийн башхаллаш зийча го Оьрсийчоьнан субъекташлахь Нохчийчоь терроран зуламашца даим санна шолгӀачу меттехь нислуш хилар. Хьалхара меттиг шегахь кхобу Дагестано. Бехктакхаман кодексера 208-гӀа артикл, низамехь йоцу тӀеман тоба кхоллар цуьнан декъахь хилар. Иштта вовшахтоьхначу статистико ло Нохчийчоьнан уггаре маьрша мохк шех ала таро. Амма хаттар лаьтта: мегар дуй теша Нохчийчуьрчу Ӏедало лакха хьал лучу терахьех? Шеко яц республикера низам лардаран система коррупцино лаьцна хиларх. Ӏилманчас, Москварчу пачхьалкхан университетан географин факультетерчу экономикан, социалан кафедран профессоро Зубаревич Натальяс лар тӀехь статистика Къилбаседа Кавказехь яа яц, элира Кавказ.Реалиига. Ӏедало гойтучу зуламийн статистиках тоьшалла дац аьлла хета юристаш дуккха а бу. Республикехь низам латто охьа бина нах, церан ерриг система коррупцин къаьл ю, лакхара охьакхаччалц. Коррупци иза декъа дӀа ахчанаш оьцу бохург дац. Дина зулам къайладаккхар ю коррупци. Харцо буха а юьллуш таллар ю коррупци. И дерриг а лелаш ду Нохчийчоьнан низам лардечу урхаллашкахь. МаьӀна дац наха дина кегамерса зуламаш статистике даха, даккхий зуламаш дезаш берш тӀехь седарчий долуш нах хилча. Нахе низам ларде бахар беламе долу, мехкан куьйгалхо ша и низам диллина дохош лелча. Журналисташна, бакъоларъярхошна, массарна а кхерамаш туьйсуш хьийза иза, элира Нохчийчохь адамийн бакъонаш ларъечу адвоката Караваев Александра. Статистика талхориг къайла а хьош, мохк бӀаьрла гойта терахьаш даржадеш декъа Нохчийчуьра Ӏедал аьлла хета Ӏазапна дуьхьало ечу комитетан Къилбаседа Кавказерчу декъан куьйгалхочун Пискунов Дмитрийна. Масала, соьгахь долчу тоьшаллаш бахарехь, некъан хьовзамехь 30-40% документашка язбеш а бац, статистика ца талхорхьама. Хила зен меттахӀоттайта лууш, машенийн дайша некъан хьовзам документашка баккха аьлча, инспекторша кхерам тосу, шаьш машенаш дӀа а йоккхур ю, дӀа а ца луш беттанашкахь шайгахь а латтор ю олий. ТӀаккха нах реза хуьлу долчунна, машен йоцуш ца биса, хила зен Ӏедале ахчанца меттахӀоттайтархьама. Хьо дӀасаво полицин декъашхула, церан гӀишлош хьалха гур ю хьуна дуккха а йохийна лаьтта машенаш. Уьш ю уьш, дайша документаш хӀиттайтахьара аьлча, цаьргара дӀа а яьхна латтош ерш, боху Пискуновс. Пискуновс бахарехь, дечу зуламашна гонах лела иза. Статистика ца йохийта, документашка ца дерзош дуьту хилла я дина вонаш. Масала, телефон яйнехь, лачкъийнехь, иза каро хала дац, система ю цунна аьтто беш. Иштаниг дӀаяздийр ду полицино, толлур ду. Ткъа лачкъийна тӀоьрмиг хала ду зуламхо каро. Документаш ца хӀиттош лохур бу тӀоьрмиг. Зуламхо а карор ву, амма стен бех еш ю статистика? Схьакарийначу къуна а дийр ду таӀзар, амма доккхур дац хилларг кехат тӀе. Кегамерса зуламашца иштта болх бо массанхьа а. Лаьцнарг воккхур вац хилла зуламаш дӀаяздечу тептаре, амма, масала, хӀоттор ву полисхойн машенаш йила я урамашка нуй хьакха а, йовзуьйту юриста полицин къайленаш. Уггаре коьртаниг дуккха а совдоккхий таӀзар деш хилар ду. Хьо дӀавига а тарло, баттахь, шина баттахь полицехь кхаба документашка яздина а воцуш. Тарло етта а, хьийзо а. Нагахь санна бехк хьайн бацахь, еш лаьтта гӀело ла а ца елла, хьо бехке ву аьлла кехат яздахь, хьоьх хьайн лаамца къера хилларг во. ТӀаккха дов гӀаттор ду, чувуллур ву набахте. Иттаннашкахь кхаьбна нах бу суна хууш дина кӀад доцуш, амма шаьш шайна бехке дерг шайгара даьлла алар бахьана долуш набахте бохкуш. Нохчийчоь ю ас юьйцург. Оцу харцончу некъ ло полицин зуламийн статистика лахъян а, зуламаш тӀехкхиар лакхадаккха а, боху Пискунов. Дуьйцу фактех, статистиках лаьцна Нохчийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллерчу белхахошца къамел дан лиира Кавказ.Реалина. Амма мел дукха хеттарх схьа ца ийцира цигахь телефон. Тоьлла терахьаш ду кхузахь. Уьш хуьлу Ӏедало, полицино, юкъарло бертахь болх бича. Иштта жоп делира хаттарна Нохчийчоьнан куьйгалхочун гонерчу адамийн бакъонехула йолчу кхеташонан декъашхочо Саратова Хедас. Нохчийчохь баккъал а хила тарло зуламаш дар лахделла. Нах Ӏедалх чӀогӀа кхерар ду иза. Оьрсийчоьнан кхечу регионашкахь динчу зуламан барам боккха бацахь а, стаг гӀуда текхна, чохь яккха йоцу хан кхайкхина кӀелхьарвала тарло. Ткъа кхузахь бахархошна хаьа шайн еттар юй, шаьш тоьшаш чохь латтор дуй, массо а кепехь нахала дохур дуй. Оцо а сацо стаг зулам дарх, билгалдоккху Пискуновс.